Jukukala Raid, avaldad Mart Kadastiku esseede või kirjutiste kogu. Miks praegu aastal 2016 ja miks Mart Kadastik? No miks Mart Kadastik? Seda peab Mart Kadastiku kas küsima, miks ta siukest kräppi kunagi kirjutas. Aastal 2016 seepärast, et ta just avaldas oma eluloraamatu ja on siin igal pool naaksunud küllaltki ülbelt seda sama Jaak Kalju. Ma ei tea, miks sa neid esseedeks küll nimetad, et need on nagu lihtsalt tegelikult üsna õnnetud lood. Ja on seda Kalju perioodi pidevalt õigustanud ja aga mulle ei lähe meelest ära siiski, kuidas ta Arvo Pärti vajanas Lagle ja Parekit. See oli see Niitsenit, Niklust, Endartat ja nii edasi, eks ole ju. Et noh, kõiki, kes julgesid kahelda siis Nõukogude Liidu, ütleme, õiguslikus aluses või olid vabava mõtlemisega, need said Kadastiku käest nagu tuppa tegevad kassid. No, ja siis on ju täiesti ilm selge, et juba objektiivis ajal uudes võiks need Kaljud eksid olema selle. Mis arvad, miks Kadastik neid tekste treis veel seal kuskil 80-ndate lõpus, siis kui oli juba selline tohutu avanemise ja Glasnosti ja perestroika hetk? Jah, et tema lõpetas enda siukeste imelike asjade kirjutamise ja vabalt mõtlevad inimeste sõimamise kuskil 88. aastal, eks ole ju. No, mis on nagu minu jaoks on ka täiesti kummaline, et sellel ajal olid isegi vanad kommarid juba olid otsinud üles prügikastid, kuhu parteipilet visata, eks ole, ja Kadastik pani edasi. Et noh, ma noh, teisi inimese sisse ju ei näe ja võibolla poleks niisugused asju üldse vaja teha, kui ta viitsiks ütleme minevikuga lõpparve teha, see tähendab vabandust paluda inimeste käest, ega siis oleks see nagu case closed. Aga kuna tema suus, nagu nendel vanadel kommaritel on kombeks, tuleb seda juttu ikka, et aeg oli selline, teised olid veel hullemad, tegelikult õõnestasime seespoolt, reaalsus oli selline, noh, siis pole midagi parata. Ja ma ütlen ka seda, et Kadastiku ei sundinud keegi kirjutama niisugused tekste. Edasis oli mitu sada inimest tööl, aga kirjutas niisugust jama ainult Kadastik täiesti vabatahtlikult. Ütleme, et mitte kirjutamisest Nõukogude Liidus kinni ei pandud, nii et tegi see täiesti vabatahtlikult, see oli tema vabavalik. Kas sellised kaasuseid on veel või on Kadastik siin tõuseb esile sellise korüfees kujuna? No eks ikka on sellise kaasuseid veel, kes on rääkinud tõsimeeli sellest, kuidas nad komparteid seespoolt õõnasid. Mulle meenub kohe siltsimes Rein Veidemann ja niisugused tüüpe on veel. Aga omal moel Kadastik on siukene... No, ta on nagu kohe eriti jõuline, sest need Kalju tekstid, need on ikka, no ma ei tea, see oli vist Pärdist, kui Pärt Nõukogude Liidus plehku pani, siis olid Kadastikul see korradi lugu, et olgu, ma ei tea, võõrriigi leib talle kibe ja noh, siukest juttu. Kadastik paistab silma küll, jah. No Eesti ajakirjandusmaastikul, kui nüüd spiritismi minna, siis lendlevad ringi kaks vaimu. Üks on kompartei vaim ja selle kandjaks on Marju Lauristin, kes on väga paljuski Eesti tänapäevaseid ajakirjanike koolitanud Tartu Ülikoolis. Ja teine on ka Mart Kadastiku vaim, kes siis postimehe tagatubadis ja toimetuses ringi luusib ja liigub ning ei saanud Hardo Pajulagi sinna tänu sellele oma kohta. Mida sa nende vaimude kohta ütled? Mis see Mart Kadastiku vaim nüüd on ja kui palju ta mõjutab nagu reaalselt tänapäevast Eesti ajakirjandust? Ei, ma arvan, et Kadastik võib ennalt pihiku lõhki pingutada tänapäeval ja mõjutada mitte mõmmigi. Ja postimehe tagatubades ta ka enam ei luusi paraku, postimees on ohetanud omaniku. Ent muidugi on jälg ajaloos sellest järgi, eks ole ju. Ja ma arvan, et Kadastiku jälg on märkimisväärselt sopasem kui näiteks Marju Lauristini oma. Sest Lauristin ei sundinud kedagi Kadastikuks hakkama, no see on nagu siukene värk, et Kadastikud hakkasid ise vabatahtlikult. Aga ma, tänast ajakirjandus see on niivõrd palju teissugune, et seda ta kindlasti ei mõjuta, tal ei ole see midagi kaasa rääkida. Et noh, minevik on minevik ja juba sellepärast on seda brosüüri vaja, et tulevikus ei saaks see minevik uuesti kuidagi tekkida mingil maal. Kui te olete Facebooki kasutaja, siis märkige meie Facebooki leht meeldivaks. Nii saabuvad Facebookis teie ajajoonele kõik objektiivi uudised ja arvamuslood ning te saate hommikust alates hea ülevaate, millest meie portaal täna kirjutab.